Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, aquí seguimos cocinando con Juana. Hoy les traigo unos deliciosos y antojosos chicharrones. Los ingredientes que vamos a necesitar es pasta para chicharrón, repollo, cebolla, jitomate, chile, cilantro, cueritos, limón, sal, salsa y aceite. Pues vamos a seguir dorando nuestros chicharrones. Miren cómo se hace el chicharrón. Aquí se preparan nuestros chicharrones de la pasta a la cazuela. Aquí se dejan un ratito hasta que ustedes vean que el chicharrón ya estiró lo necesario. Dejamos escurrir nuestros chicharrones. Miren qué bonito. Qué bonitos apenas si caben en la cazuela. Pues miren, estos son nuestros ricos chicharrones, ya después que los doramos, así fue como quedaron. Pues ahorita vamos a preparar un delicioso chicharrón para los dragones de casa. Pues aquí seguimos preparando nuestro rico chicharrón. Qué rico y qué delicioso va a quedar. Antojoso, como dirían mis hijas, antojoso. Poner un poquito más de jitomatito, salecita, unas gotitas de limón y delicioso. Y ahora sí viene lo más sabroso, la salsa. Miren qué rico y qué antojoso y qué delicioso chicharrón.
Pues este es el chicharrón que se acaba de cocinar en Cocinando con Juana. ¡Delicioso! Les pido que toquen la campanita y se suscriban para poder hacer estos ricos platillos.